Nyob zoo, nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus thiab nyob zoo rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv coj nej los saib kuv tus niam hluas nkaug plab muag rau ib tug nyab na. Ntawm no ces nws yuav txog 30 lawm thiab na yom, yuav txog 30 lawm thiab ces nim no lawv nkaug plab muag na yom, ces nws tuaj nkaug plab muag rau tus nyab ntawm no na. Es coj nej los caum caum los saib saib kuv tus niam hluas peb nkaug plab muag na yom. Ntawm no ces yog kuv tus niam hluas na, yog peb tus phauj tus ntxhais na yom, yog kuv txiv tus muam tus ntxhais na, ces yog kuv tus noob na. Kuv ces yog tus hlob tag nrho ntawm lawv na yom. Tag nrho kuv nim no niam cov niam hluas cov ntxhais na yog tias kuv tus phauj lawv cov ntxhais los rau kuv niam cov ntxhais thiab los rau cov niam ntxawm txiv ntxawm lawv cov ntxhais, ces tag nrho kuv yog tus hlob ntawm lawv na yom. Kuv hlob lawv tag nrho, ces nim no kuv muab lawv hu niam hluas lawm na yom. Ntawm no ces yog peb tus phauj tus ntxhais thib peb na yom, yog tus ntxhais thib peb. Ces nws twb nkaug plab muag na, nkaug plab muag rau kuv tus nyab ntawm no na yom. Ntawm no yog peb ib tug dab laug tus nyab thiab na yom, yog tus dab laug thiab tus niam dab laug nkawd tus nyab thiab. Ces nws hais tias nws xav ua plab muag thiab no na yom, xav nkaug plab muag thiab no ces teb kom tus noob ntawm no tuaj nkaug plab muag rau na. Nkaug plab muag rau ces kuv thiaj li tsom tsom thiab yees yees nkawd ib qho me me thiab yom. Es cov phooj ywg sawv daws yog hais tias nej leej twg xav ua plab muag na yom, xav ua plab muag es xav nkaug plab muag mus noj peb caug no ces hais kuv tus noob ntawm no ua tau na yom. Tus noob ntawm no tseem yog nej nyob hauv Luam Npas no xwb no ces nws tuaj ua tau rau nej na, ua kiag ntawm nej tsev rau nej los yeej laib na yom. Tus nyab no ces peb nyob ua ke xwb na yom, peb nyob ua ke, lawv nyob nram qab ke ho peb nyob pem qaum kev xwb na. Ces peb nyob ua ke no, ho kuv tus noob no ces lawv ho nyob ib nyuag deb zog peb lawm thiab yom, tab sis mas yeej nyob ib lub zos xwb. Ces nws hais tias nws yuav xav nkaug plaub muag thiab no na yom. Es yog hais tias kuv tus noob nkaug tsis tshua kiv no ces nws xav ua thiab no na yom. Ces kuv thiaj hu rau kuv tus noob ces kuv tus noob thiaj li tuaj ua rau nws na. Kuv tus noob tus lej xov tooj ces kuv twb muab tso tso rau hauv no lawm thiab yom, muab tso tso rau hauv no lawm thiab. Es yog hais tias nej leej twg ho nyiam ua plaub muag los yog hais tias ua plaub hau li ntawd no los nej ho tuaj kom nws ua tau na yom, thiab nej ho hu tau rau nws thiab. Yog tias nws, yog hais tias nej ho tsis tuaj ntawm nws los nej tsis muaj tsheb tuaj los nej hais nws, nws mam li tuaj ua ntawm nej tsev rau nej los yeej laib na yom. Thiab yog nej ho tsis pom nws tsev no, nej ho hu rau nws es nej qhia nej qhov chaw nyob rau nws ces nws mam li tuaj ua rau nej na. Tab sis qhov nws tuaj ua ntawm tsev rau nej no ces xab phob hauv Luam Npas no xwb yom, xab phob hauv Luam Npas no thiab ib ncig ze hauv Luam Npas no xwb na. Ces nws thiaj li tuaj ua tau rau nej thiab. Es yog hais tias leej twg ho nyiam no los ho tuaj hais nws ua tau na yom. Tam sim no ces tab tom nkaug lawm na, tab tom nkaug lawm es tab tom muab tus koob no coj los nkaug ib pliag nkaug kom tau tawm los seb nws ho zoo nkauj npaum cas thiab na yom. Yam ntawm kuv tus nyab lawv tsev ces ho tsis tsis muaj chaw pw na yom, ces tuaj nyob ntawm peb mos kaum no na. Es tuaj pw ntawm peb mos kaum no, nkaug ntawm peb mos kaum no na. Es yog hais tias nej leej twg ho nyiam ua, yuav txog 30 no na yom, es ho nyiam nkaus plaub muag los ho nyiam ua plaub hau los no los nej ho hais nws ua thiab yom. Yog mus ua pem hab ces ib tug yog 1 lab tawm, cov zoo zoo ces 1 lab 5 lab 6 ntawd ne yom. Tab sis kuv tus noob ua no ces kuv tus noob nkaug ib tug yog 5 xees na yom. 5 xees ib yam tias nws niam qhov kawm tau los na yom, ces muaj plos na yom, plos rau 12 hlis no ces nws ua ib tug yog 5 xees na yom. Dhau qhov no tod ces tej zaum nws mus pawj hab lawm ces nws yuav nkaug kim zog ib yam li lawv cov, lawv nkaug nkaug pem hab lawm thiab yom. Es yog hais tias leej twg xav tau tus nqe pheej yig, tsis yog, tsis hais ua plaub muag los yog hais tias plaub hau tej ntawd leej twg xav ua no los hu tau rau nws na, hu tau rau nws thiab ho kom nws tuaj ua rau nej thiab yom. Yuav txog 30 no lawm thiab os, cov viv ncaus cov niam tsev los yog hais tias cov nyab sawv daws yom, yuav txog 30 lawm ces yog tias yus tsis muaj tus plaub muag no na yom, ces koj tham qhov peb lawm koj laj kos yus tus khiaub no thiab na yom, laj kos thiab es yog hais tias nej leej twg ho nyiam raug no los nej saib daim khiv no, nej leej twg ho nyiam raug no no nej ho hais nws tuaj nkaug rau nej thiab yom. Tam sim no lub 12 hlis no kiag no ces nws nkaug ib tug yog 5 xees na, tus 5 xees nws muaj plos ne ntawd na yom, muaj plos ne ntawd ces nws nkaug ib tug 5 xees. Yog hais tias nej ho nyiam no los xes has tau nws tus lej xov tooj thiab yom. Yog ho hais tias kav liam no los kuj tsis ua cas thiab. Yog nej ho xav tias yuav txog 30 lawm es nej ho xav ua no los nej xes has tau rau nws na, xes has tau rau nws tus lej xov tooj thiab. Nws kuj kawm los ua plaub muag los thiab kawm los ywj plaub hau thiab yom. Es yog hais tias nej ho nyiam ywj plaub hau kom yus cov plaub hau zoo nkauj no los nej ho no hais nws ua tau, ho yog hais tias nej ho xav nkaug plaub muag no los hais nws ua tau thiab na yom. Ua yam kuv hais tas los ntawd xab phob hauv Luam Npas no xwb no ces nej nyob qhov twg nej hu tau nws na yom, nej qhia rau nws ces nws tuaj ua tau rau nej thiab. Yog nej ho tsis tuaj ntawm nws tsev no los nej qhia nej qhov chaw nyob na yom, qhia nej qhov chaw nyob rau nws ces nws tuaj ua tau rau nej thiab na. Tuaj ua tau rau nej thiab, yog hais tias leej twg ho nyiam thiab ho xav tau no no, nej ho no hais nws na yom, hais nws tuaj ua rau nej thiab. Nws kuj nkaug tau zoo zoo nkauj kawg lawm thiab na yom, twb nkaug ob peb leeg los lawm. Twb nkaug nim no cov hauv Luam Npas no los yog hais tias twb mus ib nyuag qhov deb zog ntawd twb mus nkaug lawv ob peb leeg lawm thiab yom. Kuj nkaug tau lawv cov plaub muag zoo zoo nkauj kawg thiab. Es yog hais tias nej ho nyiam los yog hais tias ho xav tau no los nej xav has tau rau nws thiab nej ho mus saib tom nws tus TikTok na yom. Saib nws tus TikTok thiab, nws tus TikTok kuj ho tsis nco qab lub npe zoo lawm thiab yom. Es ces yog hais tias kuv ho mus pom nws tus TikTok no los kuv mam li ho muab share share los tso hauv no los yog tso tau kuv tus Fev thiab yom. Es cov phooj ywg sawv daws yog nej leej twg ho nyiam no los ho mus ho hu tau nws thiab yom, hu tau nws thiab es ho kom nws tuaj nkaug ntawm rau nej ntawm nej tsev los tau ho, tuaj nkaug rau nws, tuaj nkaug ntawm nws tsev los yeej tau thiab na yom. Es yog hais tias nej ho nyiam ua plaub muag los yog hais tias plaub hau tej ntawd na yom, ces nej hu nws tau na, nws niam qhuav kawm tag los ces nws nkaug ib tug plaub muag los yog hais tias nkaug kom tau kiag li no ces yog 5 xees xwb na yom, 5 xees xwb. Es yog hais tias nej cov nyob hauv Luam Npas los yog no, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej ho xav ua no los hu tau rau nws thiab yom. Nws hais tias muaj plaub lub 12 hlis no na yom, 12 hlis no mus txog rau lub 1 hlis ntawd ces nws tag plos lawm ces nws yuav tsis ua ib tug 5 xees lawm. Nws mus pab hav li ntawd ces nws yuav kim zog lawm thiab no na yom. Yog hais tias leej twg xav nkaug plaub muag thiab ua plaub hau zoo nkauj tus nqi pheej pheej yig no los nej kav tsij maj maj na yom, kav tsij maj maj lub 12 hlis no ces kuv tus noob no nws ua tus nqi pheej pheej yig rau nej na yom, ua tus nqi pheej pheej yig rau nej. Yog leej twg ho xav ua los yog hais tias ho xav kom yus zoo nkauj na yom, ces kav tsij maj maj tuaj hu xov tooj rau kuv tus noob no los yog hais tias tuaj nkaug ntawm nws na, tuaj nkaug ntawm nws thiab. Yuav txog peb caug no ces yog koj tsis muaj plaub muag na yom, koj tsis muaj plaub muag li no ces lawv cov muaj plaub muag na yom ces lawv ua tag qhov peb tsuag tsuag tag ces lawv cia li pais lawm xwb na yom. Ho yog yus tsis muaj plaub muag no ces yus tag qhov peb tag ces tsuas laib kos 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 thiab ces nws siv sij hawm ntev ntev rau yus na yom. Es yog hais tias leej twg ho nyiam ho xav ua thiab no los hu tau rau kuv tus noob no na. Nej mus ua tom tas laj mas lawv ua kim kim kawg na yom, kim kim kawg. Tej tug mas hais txog lab ib lab ob los tej tug lab peb lab plaub rau yus thiab yom. Tab sis kuv tus noob ces nws hais tias lub 12 hlis no ces nws muaj plos li ntawd ces nws ua ib tug yog 5 xees li ntawd xwb na yom, 5 xees xwb. Yog tias dhau qhov no tod ces nws yuav kim ib yam li lawv lawm thiab no na yom. Nej cov ntxhais hluas nkauj los yog cov tub ntxhais hluas los yog cov nyiam tsev los yog cov nyab leej twg ho nyiam no los ho tuaj mus ua tau rau ntawm nws na. Ntawm no ces tab tom nkaug sab tom no na yom, nkaug ib sab tag ces muab tshuaj tso ib sab ces mam rov qab nkaug ib sab na yom. Nkaug, muab tshuaj tso sab tom no ces mam nkaug sab tom no na. Ces tab tom nkaug no, qhov no ces twb nkaug tau sab tom no lawm na yom, nkaug tau sab tom no lawm ces tshuav sab tom no lawm xwb. Ces tseem tab tom nkaug sab tom no. Es nej ho los caum caum los saib saib kuv tus noob peb nkaug plaub muag li no thiab na. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm nej ho caum caum thiab, yog hais tias leej twg ho nyiam no los ho hu tau rau nws na, hu tau rau nws tus nqi xov tooj kuv twb muab tso tso hauv no thiab. Kuv nrhiav tsis pom nws tus fev na yom, ces kuv tsis tau tso nws tus fev na. Es yog hais tias nej leej twg nyiam no hu tau rau nws na. Es coj nej los caum caum los saib saib kuv tus noob peb nkaug plaub muag li no xwb yom, nkaug plaub muag rau kuv tus nyab li no xwb. Yog hais tias nej ho nyiam no hu tau rau nws tus xov tooj thiab. Ib pliag yog seb nkawd nkaug tau saib zoo li cas na yom, es kuv mam li ho rov qab yees cees rau nej sawv daws saib thiab. Es ua tsaug nej lub sij hawm nej ho caum caum kuv thaum no thiab. Es qhov twg yog tsis zoo nej ho qhia rau kuv thiab na yom. Es coj nej los saib saib nkawd nkaug plaub muag li no xwb. Es nim no ib pliag kom nkawd nkaug kiag tau kom seb los seb nws ho zoo nkauj npaum cas na yom. ces kuv mam li ho los tso rau nej saib thiab na. Ua tsaug rau nej lub sij hawm nej ho caum kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab os. Tam no ces ho yuav kho sab tom no ntxiv no na yom, kho sab tom no ntxiv ib pliag yog hais tias ho nkag tau li cas no no mam li ho rov qab tso tso. Yog yees laib no no mam rov qab yees yees rau nej saib thiab yom. Yog tias kuv ho yuav mus nyob hauv Mis Nkaus lawm thiab na yom, kho siab hauv Mis Nkaus lawm thiab ces kuv tsis tau tuaj tso rau nej saib na. Ib pliag yog hais tias nkawd nkaug tau li cas no ces kuv mam li ho tuaj tso tso thaum nkaug tau ntawd seb nws zoo nkauj li cas thiab yom. Es li ntawd coj nej los saib saib kuv tus noob nkawd nkaug plaub muag li no xwb na. Mam li sib ntsib dua rau lwm daim clip lwm uas tshiab ho nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab na.